Buset, brengsek, kayak ada apaan aja kali. Lah, buset. Siapa itu ya? Tolong, Cewek Bang. Senderan di situ. Buset deh. Lah, nggak ada itu. Kemana tuh penghuni ya? Mending kali ya. Aduh, merinding juga ini. Tapi gua nggak takut sih, ada mantra ini ya. Jadi lama, Cak. Itu cewek siapa ya? Bisa hilang-hilang gitu ya. Saya jadi merinding gua juga. Kalau ada mau gua bacain mantra juga mau gua ini. Mana siapa-siapa lagi. Gua paksain gua nih baca mantra mau gua nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sirih kuning. Lah, dimakannya pahit-pahit. Kalau aku pusing, lah, gua lupa. Apa ini ya? Oh iya, gua sekarang inget nih. Iya, gua inget. Aduh, apa ya? Orang masih deket. Iya, gua baru ingat ini. Udah, udah, udah. Aduh. Bang Maco mau dikerjain.